melaksanakan tindakan batu efektif kepada Bapak. Apakah Bapak mengalami susah pengeluaran dahak? Oke, kalau begitu saya akan melakukan tindakan. Di sini saya akan mempersiapkan alatnya dulu ya Pak. Saya sudah mempersiapkan alat dan bahannya. Apakah Bapak bersedia? Tujuannya untuk mengeluarkan dahaknya Bapak. Bapak ikuti instruksi dari saya. Minum terlebih dahulu. Bisa tarik nafas 3 kali. Nanti terakhir dibatukan ya Pak. Jadi kalau begitu tindakan yang saya lakukan sudah selesai. Gimana perasaannya? Lebih baik. Oke, kalau begitu saya permisi ke ruangan. Jika Bapak butuhkan bantuan saya, perwakilan keluarga dari Bapak bisa menghubungi ke ruangan perawat. Permisi. Kamu ngecek target apa?